E te iwi ināianei ka tahuri atu tātou ki te kaiārahi takirua i te Pāti Māori ki a Rāwiri Waititi māna hoki tā te Pāti Māori tū ki ngā kaupapa o te wā nei e whakamārama mai. Tēnā koe e te tuakana, kei te pēhea rā koe? Kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. Kei te pai, kei te pai. Tuatahi kei te, kei te tangi atu ki tērā o tāua pāpā kia, kia Maru Tapsell, ā, e takoto mai rā ki runga o Whakaue Kai Pāpā, ā, i te, i te rangi nei, ā, kei te tangi atu ki te, te āhuatanga o tērā koroua. Kāre mataku ki te kōrero i wana, nā kōrero kei runga i, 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 kei, kei runga i tana ngākau, me te mea hoki, tuatahi, ka mihi atu rā ki tā tāua pāpā i tēnei rā. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakaaro nui e te rangatira, ā, tātou tātou o Ngāti Whakaue kei raro i te kapua kēkē ao i tēnei wā nei, ka mihi ki a koe i tēnā whakaaro nui ōu. Kia Hoi ora. anō rā, kia tahuri ake ki ngā kaupapa o te ao kikokiko nei, me te aha, ā, he ai ki ngā tatauranga tōrangapū o te wā e hoa nā te rōpū Verian i kohi ake, 1% te pikinga ake o te tautoko ki a koutou o te Pāti Māori, kei te 2% koutou ināianei e noho ana, Engari e hoa, he aha te mahere e piki tonu ai taua ōrautanga kia pai ai tā koutou pana atu i tēnei kāwanatanga? Well, koina hoki te pātai nui, and kei te ringaringa a tō tātou iwi Māori te mana ki te tahuri i tēnei kāwanatanga hei te Noema e haere ake nei. Ko tāku ki te iwi, kia kaha ki a tātou. He nui ngā mahi i roto i te rima tau Mātou o te Pāti Māori i hoki mai ki te whare nei, mai te, te, te tau 2020, ā, ki te hiki i te iwi Māori, ā, me tōna mana ki roto i ngā, ngā tatauranga whika e kōrerohia nei, ā, me ngā tatauranga pōti, me kī. Ā, ko tāku e mea ana ki te iwi, atu i te kotahi, ā, 14 mano, 14 mano tāngata ko piki ki runga i te rārangi Māori mai te tau 2023. Nō reira, kei rerekē tētahi tūru atu i ngā tūru e whitu, he tūru waru kei te, kei te whanga mai rā. Nō reira, kia kaha ki a tātou, kaua ka tātou e, e, e ngākaurua ki te kaupapa nei, ki ngā mahi nei. Ā, ko tāku ki te iwi Māori kia kaha tonu tātou ki te whakapono ki a tātou, nō te mea ko ngā tātai whika kua puta i roto i ngā rā, i roto i ngā wiki, kāre tarea te tahuri tēnei, tēnei kāwanatanga ki te kore ko te Pāti Māori. Me pērā pea taku kōrero. And ko ngā tūru Māori, mā ngā tūru Māori e mea ana, ā, mehemea ka tīni, ka panoni tēnei kāwanatanga, kāre panoni. Nō reira, ko te mana kei te ringaringa o te iwi Māori i tēnei wā. Ko ana taku ngakau i tīmata koe ki te korero mō ngā tūru Māori e hoa i te mea ko tō koroua Winston Peters e hiahia ana kia pōtihia e te marea te oranga tonutanga o ngā tūru Māori hei tāna ko koutou me ō koutou whanonga i roto i ngā tūru Māori te tino pūtake o tēnei hiahia ōna o tēnei kaupapa āna Ara, kia kore hāhā i a ia nga tūru Māori. Pēhea ō whakaaro ki tēnei kaupapa here a Winitana? Oh, ko, ko tōna kaupapa here kei te, kei te minamina i ngā pōti a, a ngā pakeke Pākehā ka roa nei e pōti mō te Karauara. E, ko tāku e mea ana ki a, ki a ia, e kore tarea tēnei te, te whakatutuki. Mehemea, ā, ko tāku ki te, ki te Pirimia o nāia tonu nei a, a, a Christopher Luxon, mene, mehemea he raho āna, ka mea ana kāre mō te tautoko i tērā atu āhuatanga. Ko tāku ki a Chris Hipkins, e mea ana, kaua e haere, kaua e piri atu ki, ki a Winston Peters hei te, hei te tau pōti haere ake nei. Kia mōhio whānuitia, e kore rawa tēnei tūāhuatanga, ā, e whai waho, ā, ki te whitinga mai o te rā, me pērā pea taku kōrero. Ko tāku e mea ana, ko, e, kei te rūpahu kē, kē wana kōrero ki te iwi, ā, ki ngā kaipāpāho hoki e mea ana, kei te heke te rārangi Māori. E kāo, kua tino piki haere te, te hunga Māori kei runga i te rārangi Māori, nui ake, ā, tātou te iwi Māori ki runga i te rārangi Māori, ki ngā Māori kei runga, ā, i te general, ā, i te general, i te rārangi general nei, te rārangi Pākehā nei. Nō reira, ko tāku e mea ana ki te iwi, Kia whakapono tonu tātou ki a tātou anō. Kei a tātou te mana mehemea ka whakapanoni i tēnei kāwanatanga hei te Noema. Ki te kore, arā, ka waiho tonu mā tauiwi tonu tātou, mā Pākehā tonu tātou e tohutohu, ā, e kāwana. Nō reira, ko tāku ki te iwi Māori, i roto i te 160 tau kei a tātou te mana. ko wai te pirimia hei ngā rā, hei, hei te Noeme haere ake nei. Kia kaha ki a tātou. Mm, E hoa, uh, kei pōhēhē te marea e mātakitaki ana i a tāua i tēnei wā nei, kotahi anake te pūkenga o te Rāwiri Waititi nei ana ko te pūkenga o te tōrangapū, e kāo, engari mō tēnā, toki anō hoki koe ki te, ki te haka, ā, me te tito waiata, tito mōteatea, tito aha rānei hei kawe ake mā te kapa haka o Te Taumata o Apanui. Nō reira, moe ana tāua kei muri i te kokona te whakataetae kapa haka ā-rohe o Mātaatua. Tēnā, e pēhea ana te haere o ngā mahi a Te Taumata o Apanui i tēnei wā? E ta, kei te pai, kei te pai, kei te pai haere te mahi a Te Taumata Apanui, ā, ki taku mōhio kei te pai haere ngā mahi katoa o ngā kapa haka, ā, puta noa, ā, i a Mātaatua, ā, e whakariterite nei mō ngā whakataetae, ā, he whakataetae anō te whakataetae te haere. Ā, ko tāku e mea ana ki ngā, ki ngā rōpū o Mātaatua kia kaha ki a tātou ki te kawe i ngā kōrero, ā, a, a te, a te waka, ā, ki roto i ngā, i ngā whakataetae nei, ā, me te mea hoki a Te Taumata Apanui, e rua wiki, ā, mātou, e toru wiki mātou i, i Prakatihi ki Taupō. Nā runga i ngā mahi whakaruke a, a Tāwhirimātea ki ngā rori o Te Tai Rāwhiti, ā, i whakaarotia mātou kia aroha anō hoki, ā, ki ngā mema, ā, ki ngā kaihaka o Te Tai Rāwhiti kia ngāwari ake tā rātou kuhu ki roto i ngā parakatihi, i whakatūngia tō, ō mātou parakatihi ki roto ki Waipa, Waipāhīhī marae. ā, ki roto o Taupō, anō hoki, ā, ki, ki a Nukuhau, nō reira kei te mihi atu rā, ā, ki a Tūwharetoa, ā, he iwi anō tērā mō mātou, Tūwharetoa, ā, e, e haere ake nei, ā, ko rātou e, e kaha nei ki te tautoko i a mātou, ā, i a mātou tāngata e noho ana ki te pōharu. Nō reira, ko tāku e mea ana ki a Mātaatua, kia kaha, kia kaha ki a tātou ki te hiki i te mana me te mauri o te waka, me te mihi atu anō hoki ki a Kahungunu, kātahi anō tō, tō rātou rohe ko Kamutu, ā, me te mea hoki ka mihi atu anō hoki ki ngā rohe kei te haere tonu, ā, kia whakaatu ki te ao, te mana kei a tāoa te iwi Māori. Whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. Whew, ka mau te wehi e hoa. E hoa, kei te whai koutou i a koutou tikanga i takoto nei i a koutou i mua i te Matatini i tērā tau, arā, e ono noiho pea Ngā wā paraketihi a Te Taumata Apanui, ka tae koutou ki te mura o te ahi i Te Matatini, ka whai anō koutou i ērā momo tikanga i tēnei, i tēnei wā o te whakataetae ā-rohe o Mātaatua? I kaikā mātou ki te, i tērā atu, i tērā atu kapa haka mō Mātaatua, e rua tau ki muri, e whā noa iho ō mātou parakatihi. I kaikā kē mātou ki te tū kia ono ngā parakatihi i tēnei wā, engari nā te pōharu me ngā mahi whakaruke a Tāwhirimātea i heke ki te rima. Nō reira i tēnei, i tēnei wā, e rima ngā parakatihi kua oti nei i a mātou, me te mea hoki, he pai kē ki ngā tangata pēnei noa i a au, nō te mea kāre tare te, e ta, te, te toru marama, te whā marama ki te kuhu ki roto i ngā mahi nei, pai, pai noa ki a au, kia, kia iti noa ngā parakatihi, engari, kia koi te hinengaro, e ko te mate kē, Ki te pakeke haere te tangata, he mea anō te koi o te hinengaro kei te, kāre, kāre taku hinengaro e koi ana i ngā tamariki kei roto i tō mātou rōpū. Pērā anō ki ōku tamariki ake, kei te tū au ki te taha o ōku tamariki, me, me, me ōku irāmutu me ngā mokopuna hoki. Ā, kei te tino tutuki i a koe tō tūranga hei pāpā ki ō tamariki e hoa, nā te mea, he aha te mea nui kia āta whakatupuria e tātou ā tātou tamariki Kia pai ake ratou i a tatou. E mihi ana ki a koe e taku tuakana Rawiri. Tena koe e hoa, rawe, rawe te whakarongo ki a koe i tenei ra. Kia ora e hoa. Kia ora ra e hoa. Kia ora tatou.